Информацирен пуҫласа вӗрентӳ таранах. Паян кашни тытӑмрах тавар туянаҫҫӗ е пулӑшу илеҫҫӗ. Эппин вӗсен прависене хӳтӗлемелле. Кун пирки правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Паянхи пурнӑҫра ҫыхӑну ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Телевизор, телефон, интернет. Кулленхи пурнӑҫра та, ӗҫре те кирлӗ. Республикӑри 18 ҫултан аслӑрах ҫынсене илес пулсан, кашнин пуҫне 2 сим-карта тивет. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче тавар туянакансен прависене хӳтӗлекен канаш ларӑвӗнче цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов пӗлтерчӗ. Ҫыхӑну паян кашни районпа яла ҫитнӗ. Унӑн пахалӑхӗ те лайӑхланса пырать. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫеҫ ҫитменлӗхсем пур. Вӗсене те майӗпен татса параҫҫӗ. Михаил Игнатьев ҫул-йӗр ҫинчи ҫыхӑну пахалӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине каларӗ. Паян кашниех радио итлет. Республика территорийӗнче вӑл кӑлтӑксӑр ӗҫлетӗр. Ларура хускатнӑ ытти ыйту пирки пирӗн ҫитес кӑларӑмсенче.